Nunarsuaq tamakkerlugu Issittumili annerusumik silap kissassusia qaffakkaluttuinnarpoq. Sermersuaq aakkaluttuinnarpoq. Immap sikua nungukkaluttuinnarpoq. Silalu peqqarniissigaluttuinnarluni. Tamakku tamarmik inuit pilersitaannik silap pissusiata allanngoraluttuinnarneranik pissuteqarput. UNICEF-ip ilinniartitaanermillu aqutsisoqarfiup Extreme E peqatigalugu silap pissusiata allanngoriartornera atuarfimmi sammisassanngortippaat. Ukiuni qulini Giitterni silap kitsassusia 1,5 grader kitsassimavoq. Qamutertartut igiutsiartorput aamma aalisariartortartut amerlanngitsuulerput. Qimmit 4400-usimapput. Ullumikkut 1758-iinninngorsimalluni. Sukkasoorujussuarmik sermersuaq aannikuuvoq. Sermersuaq aakkiartorpoq pissutigalugu qaqortuugami qaqortorlugu utersaaqqittarluni. Taava qernertumut pissagaluarpat tassaniiginnartussaagami. Albedo-effekt aluarpummi aluartinneqartut, ilinniartinneqartut taakkununnga albedo-effektini ilikartigivakka, paasivarpivakka. Taamatut sammisaqarnermi siunertarineqarpoq silap pissusia pillugu inuusuttut oqaaseqartartunngorsinnaanissaat. Taamaalillutik CO2-mik aniatitsivallaarnermut akiuiniaqataassammata. Siunissarput una pineqartoq. Qassiarsuaq eqqaani aamma arfineq-marluk savaatillu vandkraftillu pingasuullugu fangeqarput. Suna tamaat ajunnginnerusumik pisinnaagaluarput imanna suleqatigiilluartuugutta. Ikioqatigiilluta silap pissusiata allanngoriartorneranut allanngueqataasa. Silasisa iliuuseqarlutalu.